Кул күтәрү аркаһында илебездә ел һайын 14 мең самаһы хатын-кыз һәм 2 меңдән ашу бала һәлак була. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гүзәл Мөхәммәтьянова. Гаиләле яберле осрактары булганда нимә эшләргә, кайда мөрәҗәгать итәргә, ошо һәм башка һорауларга студиябыз кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы, педагогия фәннәре кандидаты Лилия Халикова яуап бирә. Һаумыгыз, Лилия Рашитовна. Һаумыгыз. 2007 елдың 2 октябреннән алып халыкара көз кулланмау көне билдәләнә. Гаиләле көз куллану осрактары буенча дәүләт ягыннан нинди закондар кабул ителгән? Монда төп документ был гаилә кодексы һәм әле менә проект нигезендә тора. Был законопроект гаиләле менә көз куллануды искәртү буенча. Гаиләле көз куллануга юл куймауда тәү сиратта әлбиттә кешеләрнең бер-беренә карата ихтирамлы, игътибарлы булуы, якындарыңдың битараф булмавы һәм әлбиттә көз куллану корбаны булган осракта үз хукуктарың өчен көрәшү мөһимдер. Әлбиттә. Ир ат бер тапкыр кул күтәрһә, һуңгыһы түгел дигән фикер яшәй. Гаиләле кул күтәрүгә нисек юл куймаска? Монда әйтеп китергәрәк, гаиләлә менә конфликттар була бит инде. Конфликт ул менә ике якта бер тигез була. Менә объектив сәбәбе була аның. Нимә өчендер кеше ызгышып китергә мөмкин һәм шул мәсьәләне хәл итеп ул конфликттан сыгу. Был бындай хәлләр була. Ләкин әгәр дә менә һәдә әйтеп киттегез бит инде гаиләлә хатын-кыз корбан ролендә, ир-егет яберләүче ролендә булһа, яшеш кул күтәрһә, яберләһә, был инде бөтенләй икенче мөнәсәбәт. Монда инде кара кирәгендә объектив сәбәпләр булмау мөмкин. Ир-егет хатын-кызны яберләү өчен сәбәпте эзләй, таба, булмаһа нимәгәлер бәйләнә бит инде. Һәм был инде психологик яктан яберләү, мыскыл итү, шулай ук икътисади яктан да яберләп була, акча бирмәү һәм иң менә куркынысы инде физик яктан яберләү бит инде. Менә был инде корбан һәм яберләүченең мөнәсәбәтләре барлыкка килә. Ул уның үзенә күрә бер этаптары була. Беренче тәүдә бит инде көсөргәнеш килеп сыга, азактан был көсөргәнеш үсешә һәм менә көз куллануга, азактан тулышалар һәм баллы ай тагыннык дуслашып үтә теге кызып китеп үтә кызган нәмә азактан тагыла дуслашып китәләр. Менә шул 4нче этапты барып итмәһәләр, хәтта яхшырак булырны, чөнки хатын-кыз ул бит мине нык ярата бит әле дигән һәм фикергә киләләр. Нисен хатын-кыз гафу итә? Әгәр дә хатын-кызда менә гаип тойгыһы булһа, кызганса каршы кайбер гаиләләр бит инде гаип тойгыһы менән үстерәләр һәм был менә яберләүчегә уңай гына. Чөнки хатын-кызны берәмәлә гаипләп, хатын-кызга үзен гаипле тояла, мин ысынлап та яберлән һәм дә минем яберләргә лә мөмкин дигән фикер туа. Ә менә дөйм алганда тагыла менә безнең гомумән заманга караганда нимә өчен ирҙәр менә хатын-кызларҙы яберләй һәм көс күрәтә, шулай итеп ул төп сәбәптәрҙең береһе булып, ул ирлекте, көстө, менә властьты шулай итеп раслай. Чөнки без нинди заманда яшәйбез? Хәзерге заманда хукуктары тең, шулай ук менә уңыштарга ала хатын-кызлар өлгәшә, хатын-кызның роле үзгәрде, ирҙәрҙең роле үзгәрде. Ирҙәр бит инде дөйм алганда улар менә аксала табыусы, гаиләне яклаусы, хаклаусы дип ул традицион рәвештә шулай карала. Ләкин хатын-кызларда бүген шул бер тең бит инде. Шуның өчен акыл ягынан бәлки проблемаһы булган ирҙәр ана шулай итеп үзенең ирлеген, үзенең властын шулай исбатларга тырыша кызганычка каршы. Ир-егеттәрдә агрессия кайдан килә? Үз тормыштары менән канәгать булмауданмы, ниндидер тәрән психологик кисерештәрдәнме? Менә дөрес әйттегез, монда үз-үзен тормышка ашыру, үз-үзен боемга ашыру ир-егеттәр өчен бик мөһим. Әгәр дә инде ысынлап та ул
нормаль юлдар менән үҙен профессиягынан бойымға ашырмаһа, үҙен ниндидер уңыштарға өлгәшмәһә, ул ҡайҙа командовать итә ала? Тик хатын-ҡыҙ менән командовать итә ала. Шуның өсөн мына был сәбәптәрҙең береһе булып тора. Агрессияның лидерлык сифаттарын ҡайҙалыр ул үҙе бойомға ашыра алмаһа, өйҙә хатын-ҡыҙға лидер булып, уны йәберләргә мөмкин. Бына ҡайһы бер ир-егеттәр ҡатындарын ғына түгел, балаларын йәберләй. Бындай күренештең сәбәбе нимәлә булыуы ихтимал? Мында әйтергә кәрәк, мына хатын менән ирҙең мөнәсәбәте бар, һәм бар ата-әсәнең мөнәсәбәте. Мына ул ике система. Ҡайһы бер осраҡта хатын менән ир үҙара килешә алмаһалар, хатынына үситеп, балаларын файдалана башлайҙар. Был, әлбиттә, мына аҡылға һалған күренеш түгел, был һәйбәт күренеш түгел, аҡыллы ҡыланыш түгел, ләкин шул ваҡытҡа ҡыҙғанысҡа барышы шундай күренештәр күп. Мына ата-әсә булараҡ һеҙ бер төрлө, мәҫәлән, һеҙ атай-әсәй, һеҙ хатта айырылышырға ла мөмкинһегеҙ, ләкин һеҙ үҙегеҙҙең балағыҙға атай-әсәй булып ҡалаһығыҙ һәм ул нормаль мөхиттә, нормаль шәхес булып үҫергә тейеш. Ләкин үҙегеҙҙең мөнәсәбәтегеҙҙе ҡыҫтырырға ярамай шунда. Мына был сәбәптәрҙең береһе булып тора. Ир кеше хатынына үситеп, балаларын йәберләргә мөмкин, беренсенән. Икенсенән, йәберләүсе агрессорҙа бит инде эмпатия тигән нәмә булмай. Ул кешене йәлләй белмәй, кешене аңлай белмәй. Шуға ул, әлбиттә, хатын йәберләгән кеше баланы ла йәберләргә мөмкин, башҡа кешеләргә лә ҡул күтәрергә мөмкин. Шуға ғөмүмән был үҙенең холҡо менән дә бәйле булырға мөмкин. Ҡайһы бер ҡатын-ҡыҙҙар өйҙән ыҙғышты, өйҙән сығармаҫҡа тырыша, бына өйҙәге йәберләүҙәрҙән арыған бала үҙ хоҡуҡтарын яҡлап ҡайҙа мөрәжәғәт итә ала? Мында әйтергә кәрәк, әлбиттә, мәктәптәге психологтарға ла мөрәжәғәт итергә мөмкин, әгәр дә бала булһа, сөнки балаға бит инде психологик яҡтан ҡыйын. Беренсенән, икенсенән, мына өйҙә ултырған хатын-ҡыҙҙарға, йәки өйҙә бана был хәлде кемгә берәүгә лә әйтергә ярамай тип, уңайһыҙ тип ултырһалар, улай үҙеңде бикләп тоторға ярамай. Һәм беҙҙең бит инде мына ғаилә тигән ресурс үҙәк бар. Республика кимәлендә ул республикала таралған айрым үҙәктәре лә бар уларҙың, һәм уларға бер ҙә ҡурҡмай мөрәжәғәт итергә була. Унда конфиденциаль рәүештә лә һеҙгә ярҙам итергә мөмкин. Сөнки мына ярҙам һорауҙы ла өйрәтергә кәрәк, ярҙам һорай ҙа белергә кәрәк. Мына һеҙ әйттегеҙ бит инде, бына агрессорҙың, йәберләүсенең ҡыланыштары менән был бәйле булырға мөмкин. Сөнки агрессор, йәберләүсе, ул мына социаль изоляцияға алып килә ҡайһы берҙә ҡатындарын, ғаиләһен һәм баяғы дуҫтары, ҡатын-ҡыҙҙың атаһы, әсәһе, уларға туғандары иғтибар итергә тейеш. Әгәр ҙә ул әҙер аралаша башлаһа, дуҫтары менән аралашмаһа, бикләнә башлаһа үҙ-үҙенә, өйҙән сыҡмай башлаһа, эштә өй йәки бөтөнләй эштән китеп, был тимәк нимәлер бар. Мында ҡорбан үҙе мөрәжәғәт итергә тейеш. Әгәр ҙә ҡорбан үҙе мөрәжәғәт итмәй икән, ҡайберҙә үҙ-үҙенә бикләнеп өндәшергә уңайһыҙланалар бит инде. Мында яҡындары иғтибарлы булырға тейеш. Әгәр ҙә ул мына шулай социаль изоляцияла йөрөй икән, тимәк, мында ниндәйҙер хикмәт бар. Һәм ул туғандары ла мөрәжәғәт итергә мөмкин. Һәм, әлбиттә, уны битараф ҡалдырырға ярамай ул хәлде. Бына күпселек ҡатын-ҡыҙҙар, улар ирҙәренең ҡул күтәреүен йәшерә. Йәшерә генә лә түгел, уларҙы аҡлай башлайҙар. Был күренешкә һеҙҙең ҡарашығыҙ? Бәлки теге хатын-ҡыҙҙар бит инде үҙен-үҙенең баһалай белмәүе, ниндәйҙер, мәҫәлән, бәлки ул аҡсаһыҙ ҡалам тип уйлайҙарҙыр, бәлки ҡабат мине берәүҙә яратмаҫтар тип уйлайҙарҙыр, бәлки шул мөнәсәбәтте улар яратыу тип ҡабул итәлер, яңлыш рәүештә, шунан да артыҡ мөхәббәт булмай икән тип уйлайҙар. Шуның өсөн, әлбиттә, был ҡатын-ҡыҙҙың үҙ-үҙенә ышаныу көсө кәм булыуы, үҙенең баһалауы кәм булыуы менән бәйле. Бәлки уның ярҙам итеү кешеләре юҡтыр, туғандары юҡтыр, мөрәжәғәт итерлек. Туғандары булһа ла бит ҡайһы берҙә мына беҙҙең башҡорт
мәкаләһе бар бит инде, килен булып төшкән икәнең, таш булып бат диләр. Был бер яктан һәйбәт, теге айрылышуды кәмитә бит инде, юк барга кире әсәйеңә әйләнеп кайтып йөрүде сәбәпһез. Икенче яктан шул вакытта мына был бит индивидуаль караш булырга тиеш. Бүтән мәнилә ул мәкалгә генә алып килеп булмай. Әгәр дә һиңә кыен икән, әгәр дә һин бәхетсез итеп тояһың икән үзеңде, әлбиттә монда хәл итәргә тырышырга кирәк. Кайбердә бит хатын-кызлар әйтә, мин һиннән китәм дип, менә шул хугышкан, яберләгән осырда. Ләкин ул сыгып китәләр һәм кире кайталар. Яберләүсе бит ул үзе куркыта башлай, һин китәң, мин асылны беләм дип, менә бу яберләүсе көчле ир дип үзен исәпләгән ир киресенчә көчсезлекне күрһәтә бит инде, шулай итеп. Ул манипуляция дип атала бит инде. Ул махсус рәвештә һәр вакыт аны энергиян һурып, манипулировать итеп яшәй бит инде. Шуның өчен был менә ошо курбан циклыннан сыгып китергәрәк. Әгәр капыл гына импульсив рәвештә аерылышып сыгып китү түгел, менә шуларны акылга халып, планлаштырып, хатта яраткан хәлдә лә үзеңде ихтирам итәргә, үзең әгәр дә инде һин үзеңде баһалау, үзеңдә түбән икән, психологка йөрүп, әдрәк үз баһаңды, үзең баһалауды күтәреп алырга кирәк. Үзең нормаль рәвештә, кайберләр бөтенләй икенче сиккә сыгып китә. Менә ул адекват рәвештә үзеңде карап алһаң, үзеңдә ышану көсе булдырһаң, таяныс тапһаң, ысынлап та ниндидер алтын уртаклыкты табарга кирәк. Алтын уртаклыкты һәм хәүфһез, әгәр дә ысынлап та хәүф көчле икән, хәүфһез ергә сыгып китү яхшырак. Гаилә мөнәсәбәтләренә кысылу дөресме? Әгәр дә инде хәүф көчле булһа, әгәр дә ул һезнең кызыгыз икән, яки һеңлегез икән, апайыгыз икән, ул яберләнеп йөргән хатын, моны кайбердә әйтәләр бит, ярай өндәшмә, ярай үзләре белә дигән фикерләр бар бит инде халыкта. Был моны киресенчә битарафлыкты күрәтә. Битараф булмаска, һорашырга, һин мәсәлән һуңгы вакытта елмаймайһың, һинең төсең боек, мин һиңә нисек ярдәм итә алам дип, якындары мөрәҗәгать итһә, ул бәлки шул вакытта капыл гына әйтеп китмәс был хәлдә, ләкин уның ниндидер таянысы бар икәне үзенә ышану көче була. Кемдер мине якларга мөмкин, кемгәлер мин мөрәҗәгать итә алам дигән көч, менә шул фикер көч тудырырга мөмкин. Һәм шуның өчен гомумән битараф калмаска кирәк. Абына күп хатын-кызлар бала хакына яшәйләр. Бала хакына тиран ир менән яшәү дөресме? Уйлап карагыз, менә мин балалар менән дә эшләгәндә лә, ул бит балалар менән һөйләшкәндә, балалар бит аңлай. Менә мәсәлән, ата-әсә аерыла икән, аерылырга, менә насар яшәйдәр икән, аерылыр инем дә бит балам өчен ди. Шуннан кайбердә менә аерылалар, ата-әсәебез безгә гыйн диләр бит инде. Шуннан мен әйтәм, балалардан һорайм инде, менә карагыз әле, өлкән кешеләр бер-берен менә яратмай башлауы мөмкинме? Яратмаска ла мөмкин. Ләкин улар балалар өчен генә бергә яшәргә тиешме? Менә үзләрен улар нисек тоя, балалар өчен генә яшәһәләр? Бәхетсез тоярга мөмкин. Хуш бер мәхәлләрдә бит яратмаган кеше менән яшәүе рәхәт түгел бит инде. Шулай итеп әйтсәң, балалар аңлай. Шул вакытта балаларга ла аны аңлатыр кирәк. Бала хакына яшәп, курбандар бит азактан кире кайтмай. Шуның өчен әгәр дә һез курбан булырга хайлайһығыз икән был юлды, азактан үпкәләргә ярамай. Һез үзегез уны хайлаганыгыз. Балаларыгызга бәхет теләйһегез икән, һез үзегез бәхетле булыгыз. Әгәр дә һез бәхетсез икән, балаларның бәхете өчен генә яшәйһегез икән, ул да бәхетсез буласак. Бәхетле кешене күрмәгән бит. Балалар да бәхетле була, шулай бит. Әйе, шуның өчен монда матур итеп һөйләшеп, аңлатып, киңлешү нигезендә үзегезне курбан итмәгез. Лилия Рәшитовна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Исегезгә төшерәбез, студиябыз кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы, педагогия фәннәре кандидаты Лилия Халикова булды. Һау булыгыз.